Manipur gi irang asiga mari leinana Chief Minister N Biren na phongdokpa wafam ni haiba audio clip ama social media da viral Oirakhibagi gi matangda cybercrime police na FIR amat Loukhattuna Theejinba Houkhre hiram asiga mari leinana Manipur lenga ki maikai dagi thadorakhiba chirolama gi matungina thokliba irang asi lakshinaba center amasung state lengakna kanna honari adubu asigumba audio clip ama viral ohelakhiba asina lengakna honari basing aremba tahangadore lengakna honari ba asida Houkhre tha ani ahum asida Irang khara ingtharaktuna santi gi lambi da lakpa hore adubu laibak thibadi viral oirakhiba audio clip adugi matangda lenga ki maikai dagi tha sigi tang tareta press ta ai bachirolama thoktuna thawong asina hauzik irang lakshinaba lengak na honari basing aremba tahanaba honabani haina phongdokiba laikre masida natana thodok asigi matangda cybercrime police station na FIR ma Loukhattuna Theejinba gi thabak chathaba haukrabani adubu makhatana the wire yauna social media amasung news report singda Union Home Minister Amit Saga Chief Minister N Biren ga unaduna wari sanabagi audio record ni haina semdoklaba audio amagi pau phongba thengnari state asigi hauzik oiriba fiba masida lamdam asida khundari ba furup singi marakta amana amabu thajana da ba amadi nungsinadana ba aranba pau sandokliba si international loiba thawong ni haina lawi loinana pamdaba thodok sing thoktana ba furup singi marakta Singchep thabani asumna social media amadi news agency singda fonglakliba pau sing asida miyamna thajabiganu amadi aranba semdok sadoklaba video natraga audio clip sing makhatana sandok piganu kanagumbana sigumba thawong sing chatharamlabadi logi matungina chap chana action lokhotkani hairi nakalamoromda diwaire da phongdolakhiba report ki matungina minute nifu nipan sangba audio clip adu affidavit amaga loinana home ministry gi makhada semkhiba judicial inquiry commission da pisin krehairi commission da thigat pinaba pisin khiba miyoi aduna mahak po soyangam yaudana ba ngakpi senbina bo wafamsu affidavit adu da pankhi hairi